Assalamualaikum, selamat pagi semuanya teman-teman. Selamat beraktivitas. Hari ini saya bawa backhoe 580L. Saya mau menyapu jalan, mau kasih halus bersih. Hari ini saya dengan bulldozer IM memotong jalan bukit sawit ini untuk nanti keluar lori bala. Sebab lori bala panjang-panjang dia punya lori. Ini mau kasih potong pergi sini, pergi sungai, nyebrang sungai, nyebrang lagi sana. Oke lah, mudah-mudahan hari ini siap dan teman-teman semua pada sehat-sehat selalu. Itu yang kita harapkan. Dan ini jalan pergi atas simpang mau dipotong, potong juga. Nah, dan ini tai lembu. Ini tai lembu. Untuk aspalnya tai lembu. Ini pakcik pandai ini di jalan. Kasih kupas, kasih dipotong jalan biar nampak rendah, kelihatannya rendah jalan. Ini sebelahnya kebun sawit, kiri kanan semua kebun sawit. Ini dekat company inilah paling buruk ini sodok, paling kecil IM. Yang lain semua LI. Ini kira untuk sepe.